Upernaaq manna meeqqat 14-iniit 16 tikillugit ukiullit, tassa juniorinik taaneqartartut, Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi assammik arsarlutik nuna tamakkerlugu unammersuartinneqarput. Aprilip tallimaaniit 12-iat tikillugu ingerlanneqartumi. Aallakaatitap naajartornerani pissartanngorniunnerup inerneri sammilaarumaarpagut. Aallakaatitamili annermi sammineqassaaq nunatsinni meeqqat assammik arsarnermi qanoq aallutaqartiginerat. Ilaatigut sungiusaanermik aaqqissuinermillu aallussisut apersorneqarnerisigut. Siullermilli pissartanngorniunnermi aaqqissuisuusut paasiniaavigeqqaassavagut. Nalinginnaasumik aaqqissuussineq pilersaarusiorlugu ingerlattarparput GM aallartinnissaa sioqqullugu. Tassanilu aamma naatsorsuutsigalugu angalanissamut pilersaarutit kattuffillu peqatigiilluta aaqqinneqarnissaat. Ajoraluartumillu matumani angallanniarnerup akornusersorpaatigut annertungaatsiartumik Ipassaq sapaammi. Unammisussat Aasianneersut aatsaat tikipput, marlunngormalli aallartippugut. Taamaalilluni unamminerit arlallit peqataaffiginngitsoorluni killilimmik arsartippagut. Pingaarnerutillugu peqataanissaat, misigisaqarnissaat. Taava nukappissani taakku unammisaqattaarneri pissusissamisut ingerlagaluarlutik, taamaattoq silap akornusersulaarpaatigut taamatut. Inuusuttuaqqat timersuutit assigiinngitsut poorskikkunni ingerlanneqartarnerani, nukappiaqqat aamma niviarsiaqqat ilaat assigiinngitsunik timersuuteqartartillutik unammersuarnerit qaleriitsillugu taanna ajornartorsiutinngortarami. Taava Nagdlunguami ukioq manna ajornartorsiutigaarput futsalertartut, håndboldertartullu ataatsikkut GM-i qaleriimmat taamaallutik nukappiaqqat ilaat futsalimi toqqaanertik pissutigalugu GM-imi peqataasinnaanngitsunik nalunaarnikuugami håndboldimi. Taava ajoraluartumik sunaaffa aamma Tasiilamut sunaaffa bilitsissaqaratik taamaallutik GM-inngitsoorput futsalimiluunniit håndbold. Ataaseq marlunnguit iluatsinnikuuagut aallarteriataarlugit. Sinneri tassa ajoraluartumik ilaanngitsoorput. Ukioq manna ajoraluartumik isikkammi arsarneq futsali, tassami piffissaq ataatsimiittooratta. Kaassassumminngaanneersoq Maniitsumi aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq tamakku taakkua aporfigivaat. Aammalu holdi allaninngaanneersoq, SAK-ninngaanneersoq aamma arsartut sisamat tallimat amigaatigivaat arsariarnikut. Taamaammat siunissami taakkua juniorit inissinniarsariumaarpagut imatut arsarsinnaatillugillu håndboldersinnaatillugit timersuutit marluk taakku ingerlanneqarniassammata ataatsimoortinnagit piffissami. Taannartaa kisianni niviarsiaqqat nuannaarutiginartorujussuupput taama amerlatigimmata. Aamma neriuppunga tulliani aappaagussamut ukiut marluk qaangiuppata suli amerleriaannarsimassapput. Nivissani iligiit arfineq-marluupput. Tassani aamma katitikkanik ilalernikuuvugut, taavalu nukappissani ilagiit sisamat. Aamma tassani iligiit ataatsip katitigaallutik. Tassa taassuma takutippaa nivissat amerlanerusut maannakkut arsartartuutigivagut sineriammi. Taamaattuaannarnikuua? Nikeraarpoq, nikeraartumik inissisimasuupput, kisianni ukiuni kingullerni malunnartumik timersuutit allat inerisukkiartorneqarnerani aamma assammik arsarnermi sunniutit taakkua aamma takussaalernikuupput. Akutaani tassa nunatsinni angalallattaasartutit maluginiartarpara ilaatigut meeqqanik inuusuttuaqqanillu sammisaqartitsiartortarlutik. Illit maluginiakkanni timersuutit qanoq maluginiarsinnaavigit meeqqat atortigit? Tassa atorneqartorujussuupput timersuutit assigiinngitsut. Piffimmiipput aamma malunnartarpoq suut timersuutit atorneqarnersoq malunnaqqissaarpoq. Taamaalilluta aamma qujanartumik timersortarfiit atorneqartorujussuusut maluginiartarpara. Unammillernartorusinnaasarpara ilaatigut timersuutit ikippallaarnerat tusartarpara soorlu assersuutiginnassagaanni immaqa Nanortalimmiinninni håndbolderneq aallartikkiartuaarniarsarivarput pissutigalugu futsali badmintonilu taakku ingerlanneqartorujussuupput kisianni timersuutit pingajuat sisamaallu kisianni amigaataallutik taakkua. Taanna piffimmi taanna assersuutaannaavoq. Kisianni piffimmi, piffimmi aamma taakkua amerlasuut pigivaat, timersuutit pingajussaat immaqaluunniit sisamassaat taakkua amigaatigineqalaartut. Taamaammat neriuppunga timersuutit amerlanerulaartut aamma tikillattaarlugit illoqarfiit pisassagaat ikioqatigiilluta timersortartorpassuit taakkua aallartisinniassagatsigit. Tassa meeqqani klubbini sullissinerput taanna inerisartuartarparput. Assigiinngiiaarpugut suleriaaserput. Kisianni tassa qeqqani periuserisimasarput aamma siammarniarnikuuvoq avannaanut, Kujataanut, Kujataani taanna ajornartorsiuteqarpugut annertuumik. Kisianni tassa qeqqani sulini taanna assigalugu tamani ingerlatsisoqartuugaluarpat meeqqat nukarliit U12 tungaanut taakku aallunneqarsinnaagaluarput suli annertunerusumik. Uagut maani Nuummi ingerlassagut naammaginartumik inissisimapput. Kisianni tassa timersoriaatsit assigiinngitsut meeqqat timersussapput piumasaminnik ila ataasiinnavimmik pinnatik. Taamaammat meeqqat amerlanerit taamatut timersortuugamik timersuutit allat toqqakkajuttaraat ukiuni makkunani malunnartarpoq. Håndboldi tassa uagut immikkoortortaqarfitsinni ukiorparujorujussuup Nagdlunguaq kisiartaalluni meeqqanik ingerlatsinnikuuvoq, unammisassaaleqisarnikorujorujorujussuuvugut. Corona siuninngua Sulloq 94 Uummannami aallartinnikuupput taavalu Ilulissani tikeraarlutik. Taava uagut Uummannamut tikeraartussanngortugut corona pilermat Uummannalianngitsoornikuuvugut. Taava uagut aamma arlaleriarluta Aasiannut træningslejritut immaqa taallugu meeqqanik sungiusarneq ingerlattarnikuuarput, taava Aasiammiut meerartaat håndboldeqatigalugit kajumissuseqalernissaat taanna anguniarlugu. Kisianni tassa ajornartorsiutaasarpugut uagut aggerfitsinni håndboldi annertunerusumik Ilulissaniinnaq ingerlanneqartarmat. Tassa Erik, qangaaniilli håndboldimik aallutaqartuusutit naluneqanngilaq. Ilissi aggerfissinninngaanniit, Sisimiuninngaanniit håndboldertarneq isigalugu qanormita massakkut inissisimava meeqqat eqqarsaatigalugu? Qujanartumik massakkut ajunngitsorujussuarmik ingerlasutut oqaatigineqarsinnaavoq. Aamma sungiusaasoqarniarnikkut Kulunnguaq Petersen meeqqanut nukarlersortoq sungiusaasuuvoq. 30 sinnerlugit sungiusarnermut takuttalernikuupput, taamaattumik siunissamut qaamasorujussuarmut ingerlasutut oqaatigineqarsinnaavoq SAK-mi timersortartut. Ajornartorsiut imanngorluunniit unammilligassat annerpaajuvoq, tassalu sungiusaasoqarniarneq. Asugiaarnerulaartartut arlaat angajortaat allallu tassani sungiusaasut amigaatigineqartarput. Sisamat qeqqata missaani aallartittaramik meeqqat. Taamaattumik sungiusaasut taakkua pigigaanni aamma siunissamut aamma annertunerujussuarmik timersornikkut ineriartortitsisinnaaneq qulakkeerneqarsinnaavoq. Kisianni meerartagut ajunngillat, inuusuttortagut aamma maani peqataasut aamma ajunngillat. Taamaattorli inersimasortagut taakkua massakkut aamma kivinniagassagut taakkua aamma ingerlaterujoorpagut. Ukiuni kingullerni malunnartumik nammineq piumassusermik sulineq taanna annikilliartorpoq. Taamaalillunilu aamma inersimasut ikiuussinnaasut ikittuararsuanngornikuullutik. Taanna peqqutaaqataasinnaavoq. Kisianni aamma oqaatigereerikkattut timersornerit, meeqqat timersorneri killilersugassaanngimmata nuannarinerusartik imaluunniit periarfissaqarnerusartik saattarpaat. Taamaalillunilu aamma timersuutineq arlaannaanilluunniit sunniuteqalertarluni. Pingaarnertut ajornartorsiut uaniittoq sungiusaasoqarniarnitsigut taavalu nammineq piumassuseralugu sulisut taakku ikileriarnerit. Pingaarnerit annerpaat tassa klubbiniikkami, klubbini aqutsinermi. Taannalu pitsaasumik ingerlatinngikkaanni soorunami aamma holdit arsaqatigiittartut taakku aamma pitsaannavianngillat. Aamma pingaartittorujussuugatsigu kattuffianni eqqartoreernikuuarput angajoqqaat kajumissutsiminnik suliaqartut, arsartut, qanoq pissutsimikkut takutitsinissaat. Pingaartittorujussuuarput ajunngitsumik takutitsinissaq. Arsartuninngaanniit, sungiusaasuninngaanniit, aamma avataaninngaanneersunik. Taamaalilluta una tunutsinniittut sanatinnikuuarput. Neriulluta angajoqqaat aamma annerusumik peqataassalerumaartut meeqqatik pillugit namminneq piumasatik pinagit meeqqat piumasaat pillugit. Taamaammat neriulluta angajoqqaarpassuarnik suli takkuttoqartalerumaartoq unammisaqattaarnermi. Illoqarfinni ilinniartoqarfiunngitsuni pikkorissorpassuit pikkorittorpassuarnik peqartarpugut. Inuusuttuaraanngoraangatalu inuusuttuaqqaniit, inuusuttuaqqanik angajullernut ikaarsaarnerinut arlalissuit annaasarpagut. Tassaniippoq kattuffitsigut suliassarput annertooq. Aamma nalunngilara nammineq kattuffiup siulersuisuni ilaasortaagama inerisaaniarneq inuusuttunut taanna aamma aallunneqarpoq. Unami Sisimiuni ajornartorsiutaasarnerluni soorlu meeqqaniit, inuusuttuaqqaniit inersimasunut ikaarsaartarneq. Taanna naluneqanngitsutut amerlalaartorujussuit soorluluunniit katanneqartartut, imaluunniit unittoortartut. Meeqqaninngaanniit inuusuttuaqqanut, inuusuttuaqqaninngaanniit angajullernuut utitsiniarnerput taanna ajornartorsiutaarujussuanngikkaluarpoq. Kisianni inersimasunuunerup ikaarsaariarnermi katagaasartut taakkua ataavartumik timersortartut ingerlatiinnarnissaannik ajornartorsiuteqarfigisarput. Meeqqat arlallit soorlu massakkut U16-inik taaneqartartut juniorit massakkut arfineq-pingasut arsartut apersortinneqanngitsut ilagivagut, 12-inik arsartuninngaanniit arfineq-pingasut apersortinneqanngitsut, taamaattumik aamma taakkua ynglinginut massakkut Maniitsumut aqagu aallassapput, taakku arsartut tallimat aamma angajullerni ilaassapput. Tassa taamaattumik generationit tullii ikaarsaariarnissarput taanna ajunngitsumik ingerlavoq. Taamaattorli inersimasunut ikaarsaariarnerminni ajornartorsiutigineruaat taanna ataavarnerusumik sungiusariarnissaq aammalu piumassuseqarnissaq peqarnittut immaqa allanut sammisanut aammalu festivalarniarnermi allanut ikaarsaariaraangamik ilaat katagaartut malunnarsisoortarami. Tassaniittorujussuupput ajoraluartumik inuusuttagut amerlasuut. Aamma una soorluuna takornarlaangat tassami ilisimaneqartoq, pikkorissorpassuit meeraanerminni ineriartoriarlutik inuusuttunngorlutik aallartarnerat, ila soorluuna aamma taanna ilissi malugisarisi. Ilaanarujussuaq tassa taanna uagut ilinniarfinnut meeqqatuarfiit qimanneraninngaanniit meerarpassuit inuusuttuaranngortut pikkorissorpassuit annaasarpagut maanga Nuummut, taavalu Aasiannut Sisimiunut ilinniariartoqqiffinnut ingerlasarnerit taanna ukiorparujullu takoqqinngitsoortarlutigit annaasutut misigisarpagut. Ilai timersuutiminnik ingerlatsiinnartarput, kisianni aamma amerlasoorujorujussuit unittoortarput taamannak illoqarfipput qimallugu atuariartoraangami. Tassa Sisimiut ilinniartoqarfissuuvoq. Taanna arlaatigut sunniuppa timersortartoqarnerup tungaatigut? Aappi naamimillu. Tassa timersortartunik tikittoqartarpoq Sisimiunut aamma iluaqutigilluartakkatsinnik. Kisianni ajoraluartumik aamma timersortartut arlallit. Immaqa ukiut taakkua tikikkagamikku unikaasartut allanillu timersuutinik immaqa allanillu sammisaqalertartut, taanna ajornartorsiutaavoq, taava timersuummik aallutaqarnerat appaallattartut malunnartarpoq. Taannalu timersortartunik tikittoqaraluarluta pikkorissorujussuit sinerissatsinninngaanniit, kisianni timersoqatigiiffitsinnut pulaniarnera taanna ataavartumillu aggertinniartarneri taanna ajornartorsiutigigalugu taanna nassuerutigissavarput. Sungiusariartuaannarnissaq kajumissuseq annertuumillu piumassuseqarnissaq taanna inuusuttut ukiuni kingullerni katakkiartuaarneq malunnarami, taamaattumik kivinniagassaq sungiusaajutut kaammattuiniarneq annertoorujussuaq ingerlattarparput. Kissaatigisorujussuuara illoqarfikkuutaartuni ingeqatigiittariaqalersugut luppeqatigiikkuutaarluta. Ukkataraluillu meerartatta inuusuttortattalu inerisarnissaat. Suleqatigiinngippallaarpugut klubbini. Ukkatarivallaarparput klubbitta ineriartortinnissaa, meeqqat ineriartortinnissaat pinnagu. Aamma tassani annertoorujussuarmik isumaqarpunga suliassaqarluta. Pisariaqaleqqavoq ataatsimut ingerlatsisinnaanerput. Meeqqani inuusuttuaqqanut ikaarsaartikkutsigit aalajangiisikkumaarpagut klubbi sorleq atassuteqarfigissanera, kisianni meeqqani ataatsimoornerusariaqalerpugut, taavalu aamma timersortarfiit atornerinut periuserput aamma allatut eqqarsaatigeqqinneqartariaqalerpoq. Nalunngilarput futsal, håndbold, taakkuupput timersornerit illup iluani annertunerpaamik ingerlanneqarput. Kisianni aamma timersuutinut allanut, uagut soorlu assersuutigiinnarlugu maani Nuummi håndboldimik sungiusareraangatta timersuutit allat atortussaagaangamik takusarparput tiimerparparujussuit inersuaq atorneqanngitsut. Taamaammat allatut tassunga tunngasumik aaqqissuusseqqittoqartariaqartoq isumaqarpoq. Pisariaqavippoq kattuffiit arlaannaatigulluunniit imminnut ataqatigiissarnerunissaat pingaartumik naggataasumik unammersuartitsinermi. Aamma timersoqatigiit kattuffiat tassani peqataasinnaakutsoortoq ilimagaara. Kisianni tassa kattuffiit ataasiakkaat imminnut oqaloqatigiinnerit piunngivikkunarput. Taamaammat taanna aaqqinniagassaaq. Ukkatassaguk arlaqartut uanga isumaqarpunga. Siullertut klubbit aqunneqarnerinut inerisaasariaqarpugut. Klubbit aamma imatut aningaasarsiorfiusinnaanerinut periutsinik eqqarsartariaqalerpugut. Ukiuni kingullerni arlaqalersuni maannakkut aningaasaliisartunik amigaateqartarnerput aamma taanna takornartaajunnaarpoq. Kattuffimmiikkaanni, klubbimiikkaanni. Kisianni tassa aasinaasiit taanna ila piumassuseq, nammineq piumassuseq aallaavigalugu ingerlatsiffiummat. Tamakkua aaqqeqqinngikkutsigu tassa timersornerup ineriartornera innarlernagu allanngortinnavianngilarput. Maannakkut ukiuni makkunani angusagut sineriak tamakkerlugu isigissagaanni pitsaanerulertissagutsigu taava tamakku ukkatarineqartariaqarput. Unammiarnerput qiimmaallaataasorujuuvoq, aamma niviarsiaqqat siorna peqataagamik aallarterlaajullutik, ajorsarujussuaqattaarnikuullutik aalajangernikuupput ukioq manna ajugaaffeqarniarlutik holdinut, taavalu sidstaaniaratik, taanna anguaat, taava tullissaanimut aamma nutaanik anguniagassatsinnik eqqartuilereerpugut. Taamaammat ineriartuutaavoq aammalu ataasiakkaat baanimiinnaanngitsut kisianni holditut angalaqatigiinnermi sungiusassassat assigiinngitsut pingaarutillit ilinniarfigigaat malunnartorujuuvoq. Aamma pissuserissaarlutillu nuannaarlutillu paariuminarmata uagut nuannaartorujuuvugut angallassisuusugut. Isumaqarpunga angusarput aamma naammagisimaartariaqaripput. Oqarnittut inuusuttuarannguupput, ukiut marluk suli ukua iligeeqqittussaapput, ila ukiut pingasut iligeeqqittussaapput. Taamaattumik juniorit tulliani unammersuarnissaannut ukua allanngorpallaaratik ingerlaqqiinnarnissaat. Taamaattumik isumalluartorujussuuvunga pikkoreqaat. Aaqqitassaat annertunerusut tassaavoq tunioraanniarnermik arsaleriniarnermikkullu taanna teknisk fejlinik taaneqartartoq taakku amerlavallaartooramik. Kisianni nukittoorujussuup forsvarillaqqipput, arsamut arsariaatsimut paasinnillaqqipput, aaqqitassaat annikitsualuit arsalerinerlu annertuut pigilernikku siunissaat qaamasorujussuuvoq. Aamma qularutiginngilara siunissami SAK assammik arsartartui aamma takullattaalerumaarigut, naqqaninngaanniit suli taama suliaagami. Qulaaninngaanniit aallartinnagu kisianni naqqaninngaanniit meeqqaninngaanniit inuusuttuaqqanut taanna suliarinikuusarput taava ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata inuusuttuaqqat inersimasunngorpata aamma qularutiginngilara angusarissaarnissaat angusinnaassallutik. Uku ataasiakkaaqarpoq, ataasiakkaasorujussuuvoq pikkorissorujussuarmik. Ukua taava malugisinnaavagut nukanganerulaartut soorunami malinnaasinnaanerat annikippoq, unammillernartippaat. Kisianni nuannersorujussuuvoq takullugu taamatut nikallujaallutillu unammisaqattaarneri aamma tusaasinnaavarsi nuannarineqartorujussuupput uku oqareernittut katitikkat, sinerissaminngaanniit holdimut naammanngitsut katersornikuugatsigit taamaalillutalu amerlanerulaartillugu unammiartortut. Taanna neriuppunga aamma unammisartuni amerlanerusuni pilersitsisinnaassasoq. Tassa ulluni siullerni aallartikkattali isaasut aallaakkaapput, naammaginartumik isertoqartarput ullormut. Amerlasoorujussuusanngillat, assigiinngiiaalaarput aallarteqqaarnitsinni ammut ikiliallalaarlutik isaasut. Kisianni taamaakkaluartoq aallaakkaasorujussuullutik isertartut ullormut to-tre-ernerup tungaanut isertarput. Taava massakkut aallakaatitaq naggaserlugu unammersuarnermi angusat sammilaassavagut. Ulloq unammiffiusoq kingulleq, tassa aprilip 12-aat, niviarsiaqqat femminngorniullutik unammipput, Kaassassuk Maniitsumeersut taavalu Nagdlunguaq Ilulissaneersut. Unammineq naammassimmat Kaassassuk 28-eraarluni ajugaallualaavippoq, Nagdlunguaq 14-eraartoq. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Pipaluk J. Hansen Kaassassumminngaanneersoq. Nukappiaqqat bronzennanniunneranni naapipput ilagiit tamarmik katitikkat. Taaneqarsimasut Avannaa taavalu Sermersooq. Unammineq naammassimmat Avannaa 30-raarluni ajugaavoq. Sermersooq 21-raartoq. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Ulloriaq Møller, iligiinni Avannaa arsartuusoq. Niviarsiaqqani bronzennanniullutik unammisut tassaapput SAK Sisimiuniit taavalu arsartartut immikkut katitikkat taaneqarsimasut Iligiit. Unamminermi Iligiit 19-eraarlutik ajugaapput, SAK 12-raartoq. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq Elisabeth Juelsen, iligiinni målimiittuusoq. Nukappiaqqat pissartanngorniutivinneranni naapipput SAK taavalu Nuuk. Muminnermi Nuuk 14-eraarluni siuaqqavoq, SAK qulingiluaqaartoq. Unamminerup immikkoortuata aappaa naammassimmat Nuuk 32-raarluni ajugaavoq, SAK 23-raartoq. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq Nuummeersoq Kim Nielsen. Niviarsiaqqat pissartanngorniutivinneranni naapipput GSS taavalu Nuuk, tamarmik Nuummeersut. Muminnermi GSS 13-eraarluni siuaqqavoq, Nuuk qulingiluaqaartoq. Unamminerup immikkoortuata aappaa naammassimmat GSS 27-raarluni ajugaavoq, Nuuk 16-eraartoq. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq GSS-imeersoq Najaaraq Heilmann.